Helo, shwmai, a chroeso i'r ysgol ddigidol. Yn y fideo yma, ni'n mynd i edrych ar fel mae gosod tasgau grŵp o fewn Google Classroom. Falle bod chi wedi sylwi, ond fi'n eitha licio Google Classroom. Mae fe'n gret ar gyfer trefnu tasgau a grwpiau dysgu gwahanol fel ni'n gwybod. Nawr hefyd, mae e'n gallu helpu ni i rannu adnoddau a taflenni gwaith gyda disgyblion. Fi'n licio meddwl amdano fe fel rhyw fath o robot bach. Rannu fideos, dolenni, dim problem. Dangos taflen waith iddyn nhw gyda syniadau ar fel i weithio ar eu gwaith nhw. Dim problem. Wneith Google Classroom hyd yn oed wneud copi yr un o daflen waith i'ch disgyblion chi a roi nhw iddyn nhw a cadw nhw'n drefnus yn y folder. Dyma chi blantos. Mae un gwendid mawr gyda Google Classroom. Sorry boy. Beth ti'n meddwl? Os i chi moyn torri'ch dosbarth lawr mewn i grwpiau'n llai, dyw e ddim yn gwybod fel i wneud na. Felly os i chi moyn iddyn nhw i weithio mewn grŵp ar gyfer trafod, neu fel dosbarth cyfan, neu yn ddelfrydol gweithio ar dasg fesul grŵp bach o enghraifft 3 neu 4 disgybl, fe rhaid i chi wneud na'ch hunan a gall e fynd i wneud isir o de. Nawr, dewch ni edrych ar yr enghraifft gyntaf o weithio mewn grŵp a'r lle symlau ddechrau, sef sgyrsiau grŵp ar y stream yn Google Classroom. Ysgrifennwch eich neges i'r grŵp. Yna, cyn clicio ar Post, cliciwch ar All Students ac fe welwch chi restr o holl ddisgyblion y dosbarth. Gallwch chi ddad-glicio ar holl ddisgyblion wrth glicio ar y tic uchaf. Yna, dewyswch aelodau y grŵp cyntaf yn unig. Wrth glicio Post, dim ond y 4 disgybl yna fydd nawr yn gweld y neges yma yn y stream ac yn gallu ymateb iddo fe. Iawn, mae hwnna ddigon rwydd ten, y gwe. Dewch i ni symud mlaen nawr i edrych ar y cam nesaf, sef cael holl ddisgyblion y dosbarth i gydweithio ar un ddogfen ganolog. Gan bod Google Classroom ddim wir yn gwybod fel i greu copïau o ddogfen feistr heblaw am wneud un i bob disgybl, bydd rhaid i ni wneud hwn drosto fe. Mewn tasg dylunio flaenorol, bydd y disgyblion yn creu gwyneb anifail. Nawr hoffwn ni gasglu'r gwynebau yma ar un daflen waith gyda'i gilydd fel oriel anifeiliaid, sy'n edrych yn debyg i hyn. Felly fi moyn bod y disgyblion i gyd yn gallu llusgo gwynebau i anifeiliaid unigol nhw arno i'r un daflen yma fel bod ni'n gallu gweld nhw i gyd gyda'i gilydd. Cyn rannu'r daflen gyda'r disgyblion ar Google Classroom, bydd angen i chi i wneud copi o'r daflen waith feistr i'r dosbarth penodol yma. I wneud hyn, dwi'n de-glicio ar y daflen ac yn dewis Make a Copy. Unwaith fydd y copi wedi cyrraedd y Google Drive, dwi'n mynd i ail-enwi hwn nawr i gyfateb â enw'r dosbarth. Dwi'n de-glicio ac yn dewis Rename ac yn newid y teitl Meistr i enw'r dosbarth. Nawr, allai rannu'r fersiwn yma o'r daflen gyda'r dosbarth tra'n cadw'r Meistr yn wag. Draw yn Google Classroom, dwi'n dechrau creu aseiniad fel arfer. Nesa, ychwanegwch y daflen i chi wedi creu ar gyfer y dosbarth penodol yma wrth ddewis Add a Google Drive. Dyma'r daflen fan hyn. Allwch chi weld enw'r dosbarth yn hytrach na'r daflen feistr, dwi'n mynd i gadw'n wag. Yn clicio arno fe, yn dewis Insert. Nawr, fan hyn, yn hytrach na Make a Copy for each student, sef beth i ni'n neud fel arfer, i ni'n mynd i ddewis yr opsiwn yma, Students can edit the file. Nawr, mae'r disgyblion i gyd yn gallu cydweithio ar yr un daflen yma. Mae lan i chi wrth gwrs os ych chi moyn gosod pwyntiau, dyddiad terfyn, ac os mae'n dod o dan rhyw bwnc penodol, unwaith ych chi'n hapus, wrth gwrs ych chi'n clicio ar y botwm Assign. Right, ni wedi cyrraedd y cam olaf, a hwn falle yw beth i ni'n meddwl amdano pan ni'n siarad am waith grŵp, sef bod grŵp o ddisgyblion bach yn cydweithio ar un ddogfen ganolog. Mwyn gallu gwneud hyn, mae rhaid i ni gyfuno'r sgiliau ni wedi defnyddio yn y ddwy enghraifft gynta, mwyn dewis eich grwpiau, a hefyd mwyn creu copïau o'r daflen waith ar gyfer pob grŵp. Mae'r disgyblion yn weithio ar y prosiect cydweithiol yma ar bontydd y gwendraeth fawr a'r gwendraeth fach. Bydd angen iddyn nhw i ychwanegu map o'r ardal fan hyn ac i lenwi y labeli yma, enw'r bont a'r lleoliad, ac yna bydd disgwyl iddyn nhw i lenwi taflen yr un
ar bedair pont wahanol yn yr ardal. Ar bob taflen, bydd eisiau nhw i deipio gwybodaeth am yr ardal, bydd eisiau rhoi map penodol yn pwyntio i'r bont yma, lluniau o'r we o'r bont, os mae hwnna'n bosib, ac yna cyfeiriad what3words.com. Fel wnaethon ni gyda'r daflen waith ar gyfer dosbarth cyfan, i ni'n mynd i orfod creu copïau o'r daflen feistr yma ar gyfer pob grŵp. Felly yn syml iawn, dwi'n de-glicio eto ac yn dewis make a copy eto. Y gwahaniaeth tro yma yw, wrth ail-enwi, mae eisiau fi roi enw'r dosbarth a'r grŵp. Yn amlwg, bydd angen i chi wneud hyn wedyn ar gyfer pob grŵp sydd yn y dosbarth. Iawn, dwi wedi creu taflenni nawr ar gyfer 3 grŵp. Welwch chi fan hyn, grŵp 1, grŵp 2, grŵp 3. Wrth gwrs, allwch chi greu gwmynd o daflenni gwaith ac sydd angen arnoch chi. I fi'n dechrau creu aseiniad fel arfer yn Google Classroom gan gynnwys enw'r grŵp yn y teitl. Dwi'n mynd i roi man cychwyn iddyn nhw ar fap What3Words, sef lleoliad yn ysgol ni ar y map. Nawr dwi'n barod i ychwanegu taflen waith grŵp 1. Fel tro diwetha, dwi'n clicio ar Add, yna yn dewis Google Drive, ac yn gwneud yn siŵr mod i'n dewis y daflen ar gyfer grŵp 1. Yna, fydd pob aelod o'r grŵp yn gallu gweithio ar yr un ddogfen. Felly fel gyda'r tasg dosbarth cyfan, dwi'n dewis Students can edit the file. Mae'r cam nesaf yn bwysig iawn. O dan y botwm Assign ar yr ochr dde, cliciwch ar All Students. Nawr fel wnaethon ni gyda'r neges ar y stream, ni'n dadglicio y dosbarth cyfan gyda'r bocs uchaf, ac yna yn dewis aelodau y grŵp penodol yma, grŵp 1 yn yr achos hyn. Nawr pan gliciau ar y botwm Assign, dim ond y 4 disgybl yna bydd am mynediad i weithio ar y daflen yma gyda'i gilydd. Ar gyfer y grwpiau eraill, yn hytrach na chreu'r aseiniad o'r dechrau bob tro, gallwn ni glicio Create a defnyddio Reuse Post. Dewiswch yr un dosbarth, a dyma y dasg wnaethon ni roi ar gyfer grŵp 1. Dwi'n clicio Reuse ar waelod y bocs. A nawr, dyna gyd sydd angen i mi wneud yw newid y grŵp ar y top fan hyn o grŵp 1 i grŵp 2. Cael gwared ar y ffail yma, mynd mewn a ychwanegu y daflen waith ar gyfer grŵp 2, ac yna dewis y 4 disgybl nesaf. Neu ta pwy yw aelodau y grŵp yma. Ac yna mae'r dasg yna yn barod i'w aseinio. Taflen waith grŵp 1, taflen waith grŵp 2. Gyda enwau'r disgyblion yn ymddangos fyna. Felly dyna ni, 2 ffordd gall'ch disgyblion chi gyd weithio o fewn Google Classroom. I ni gyd yn dechrau blino nawr, felly ar yr un math o dasgau, yr un stail o dasgau yn cael ei roi drwy'r amser ar Google Classroom. Felly fi'n gobeithio bydd hwn o ddefnydd i chi, a fi'n gobeithio bod e'n edrych yn rhywbeth sydd yn ddigon rwydd i chi i gael tro arno fe gyda'ch disgyblion. Diolch yn fawr i chi am wylio'r fideo, cofiwch dan ysgrifo os chi wedi mwynhau, a welai chi tro nesaf.